Saib tus dawb no yog, tsis saib yog pawg pawg tus, tus dub no yog Ntxawg Thoj hauv Tsuas Thos no tus, tus dawb no twb nrau yeej ib tug lawm. Yog li ntawd cov me nyuam ntsuag nyuj no thiaj tias rov qab muab coj los tso sim nrau tus dub no seb puas yuav nrau li cas rau sawv daws saib. No ib niag tod los niag siab loj tas zog na, no ib niag no yog lawv tsis nrau ces nws tsis nrau li na. Nrau kiag ntag. Txhom ceev kawg, ua rau tus dub yeej nyob tsis tshua tau lub zog kiag li thiab ntag. Tus dub yeej siv zog thiab ces yeej nyob tsis tau. Tus dub no los yog me nyuam nyuj no nyuam qhuav xyaum nrau li no xwb tiam sis tus dub no yeej tsis tau swb leej twg tus kiag na, tus dub no yog ib tug nyuam nyuj nyiam nrau tas zog li. Ob tug no nyiam nrau ib yam nkaus na, ob tug no na nrau lawm pob kub tsawv thiab. Saib seb yuav nrau li cas ntxiv na. Ze qab tshav kawg. Nrau tes twg tes yeej nyiam nyiam mus tom qab tshav lawm. Pob tais yuav zaws nroj lawm. Ze qab tshav kawg nkaus li. Qhov dav tsis nyiam nrau nyiam mus nrau qhov nqaim xwb cov nyuj no. Peb lub tshav no cov nyuj no yeej nyiam los mus nrau qhov no. Qhov no yog txoj ncauj ke tuaj thiab ces pheej me ntsis. Luam ceev tas zog li. Nrau ntais puag nram no, yuav plam qab tshav tiag. Dai npoo kiag rau puag nrad lawm ntag. Tus me nyuam dub no los thaum pib nrau los rau tsam no tsis tau lam khiav kiag li thiab. Tus me nyuam dawb no los yog ib tug me nyuam nyuj nyiam nrau tas zog, nrau los yeej tsis tshua lam khiav kiag thiab. Tiv tau sib haum kawg nkaus li. Yuav raug ntag na, tsam no nrug nrug lawm. Tus dawb no qia muaj ceem tas zog. Siv zog kawg nkaus li lawm. Siv zog tas zog li. Ncho pa tas zog li, ho nyob rau sab ncho pa pem no thiab ces ncho pa kawg nkaus li. Tes npleem plaws thiab ntag. Ob tug no txog siav ib ntsis yuav muaj lub yuam kev na. Tiv tiv lawm thiab ntag. Ncho pa heev lauj. Kuj ua rau me tawv laus tu tag nrho lawm thiab na. Tus dawb no kheev nrau kawg li thiab na, tus dawb no kuj yuav tuaj pham plaws tuaj thawj kiag tus dub no lub chaw thiab. Ncaws muaj ceem kawg nkaus li lauj. Ncho pa heev lawm ces lam saib na cov phooj ywg na. Nrau los tau 4 nas this no lawm ntag. Rov qab sib zog tas zog li. Ncho pa heev, tsis pom kiag li. Ob tug no mas kawg loos muaj thiaj khiav na. Tsam no nyuj txog txog siav lawm cov kab mab kas txog kom ntse na ib tsam ntog. Tus dawb no los nyiam nrau tas zog li thiab ntag. Ua kub lawm xwb ntag. Tam no yuav muaj qhov zoo zoo saib xwb tiag ntag na. Tus dawb no nyiam nrau kawg nkaus li. Coj tuaj nrau tus dub no lub chaw thaj tsam li ntawm tsib rau lav kev. Tsis tsib piv lawm thiab ntag. Ib ntsis yuav raug tiag ntag. Ua qaum kub nkaus xwb na. Ua yuv, ua yuv, ua rau sawv daws mas qaij tag nrho nrog li. Ua yuv, ua yuv, ua yuv, ua rau peb mas twb qaij tag nrho lauj. Me nyuam nyuj xwb ces nyuam qhuav xyaum nrau xwb ces nws tsis tau nej no heev na. Nws paub tias nws ua kom raug thiab ntag tiam sis mas tsis tau cuab tim heev. Ua yuv, ua yuv. Nws yog nrau los tau muab qab qhab thiab ces twb yog nrau los tau 6 nas this no lawm. Rov qab txhom lub zog heev xwb ntag. Saib, ua yuv, siv zog kawg nkaus li ntag, npleem plaws xwb thiab ntag. Tus dawb no tsis tau lawm, tseem yuav muaj raug lawm. Tus dawb no ua zoo nkaus li yuav qoos dua xwb na. Ua yuv, xav tias ntshe yog raug no. Ntuj, nrau tsim nyog tas zog li ob tug nyuam nyuj no. Yeej swb los zoo siab kawg nkaus li lawm ntag. Tam no tus dawb no yuav ua kub xwb, tus dawb no. Tus dawb ces quav txhuv ntso lawm ntag lauj. Tus dawb ntawd ces kub tas zog li lawm. Ob tug nyuam nyuj no kheev nrau tas zog na, cov no tom ntej no ua nyuj muaj hnub nyoog los yog tseem coj lub siab rau qub yuav nrau laib rau sawv daws saib na. Ntshai tsam muaj hnub nyoog los lam paub mob laug lawm xwb. Npleem plaws lawm xwb thiab ntag. Pib pib lawm thiab ntag. Yus, sawv daws ces Tsis laib nqe loj nej muab tsis laib, kav liam tsam ib ntsis rub laib ib tug ib tug los mus nkaug rau. Yog, yog ze tom no tas zog li. Rau qhov tom no ces nplua nplua thiab, qhov tom no pas tas tsheb nres, ib tsheb nres tom no thiab ces nplua nplua li. Nyuj ces swb cov siab dua ntev. Tus yus saib nyuj xwb ces tsis ntsia koob li lauj. Tseem yuav muaj raug ob tug no. Nrau tsim nyog kawg nkaus li ntag. Ua yuv, ua rau sawv daws ces mob siab ib zag ib zag thiab ntag. Fiav pes si xwb lauj. Los ib kiag rau ntawm no ntag. Tsis tau khiav kiag thiab. Muaj ceem kawg nkaus li. Tsis nco ntsia nyuj li thiab. Ntsia koob li thiab ntsia nyuj xwb. Seb, npaj seb puas yog dawb yuav tau khiav lawm. Zoo siab lauj. Ua yuv, tseem muab ua plam thiab ces caum dig dawb pob tw me ntsis. Tsis ua li cas na, nws yeej yog muab nrau thawj tug ib nyuag pwm lawm thiab, ces no nrau kuj yog zog tas thiab thiaj tau khiav. Lawv niaj lawm zaus mas rov qab tso nrau sawv daws saib dua na, nrau los tau 11 nas this nkaus.